Таатта улууһун Хара Алдан нэһилиэгэр 2013 сыллаахха ахсынньыга биэһин миэстэлээх саҥа таас уһуйаан үлэҕэ киирэн олохтоохтор үөрүүлэрэ муҥура суох этэ. Оттон күн бүгүн бу уһуйаан туруга хайдаҕын биһиги Тааттатаа устар бөлөхпүт билистэ. Киирээти кытта ахсааннарынан аҕыйах да буоллаллар күө-дьаа аһыы олорор кырачааннары ымманыйа көрүстүбүт. Онтон өйдөөн көрбүппүт бары халыҥ таҥастаах, этэрбэстээх олорор эбиттэр. Күн бүгүн саамай бу кыһалҕабыт тымныы. Оҕолор билигин бу билиҥҥи күнүнэн ылан эттэххэ оҕо бөҕөтө ыарыйда. Бу соторутааҕыта улуустааҕы мунньах били отчут мунньах буолан ааспытыгар онно киирэн көрөн тахсыбыттара. Онно ол маны бу туппут дьоннор үс сыл устата бэйэлэрэ маннык туохтаахтар эпиттиэхтээхтэр, көннөрүөхтээхтэр, онно туох эмит миэрэни ылыахпыт диэн барбыттара. Ити курдук иитээччилэр күн бүгүн тирээн турар кыһалҕаларын үллэһиннилэр. Ол да буоллар санааларын түһэрбэккэ, күннээҕи дьарыктарын ыыталларын, оҕолорун кэрэҕэ уһуйалларын тохтоппоттор. Биһиги сааппыт уон аҥаар чаастаах. Хаста да аҕыстан киэһэ алтаҥар кырыл. 2 тыһыынча бу 14 сыл күһүнүттэн биһиги биир группанан үлэлии олоробут. 10 үлэһиттээхпит, үс пед үлэһит. 2005 сылтан оҕону эт-хаан өттүнэн сайыннарыы сайыннарар хайысхалаах үлэлии олоробут. Онтон ыла бу уларыппакка олоробут, пока хайысхабытын. От рождения до школы Биракса Комарова Васильева ФГОС программатынан үлэлии олоробут, эбии уонна тосхол. Оҕобут ахсаана бу үөрэх дьылыгар 23 оҕо толору сылдьар. Бу курдук үлэҕэ киирбитэ аҕыйах сыл буолбут саҥа уһуйаан күн бүгүн кырачаан итиллээччилэрин тымныы дьиэҕэ көрсөрө хомолтолоох. Онтон кыһыҥҥы тымныылар бүтүөхтэрэ өссө даҕаны балачча кэм баар. Онон туһааннаах салалта суһаллык, сөптөөх дьаһалы ыларыгар олохтоохтор эрэнэ хааллылар. Ольга Тарабукина, Стас Никифоров, Иннокентий Винокуров, Саха телевидениетэ, Таатта.